Trésor, mémoire de radio, présente. Treceos, mémoire de radio, presente. 13 Os, mémoire de radio, presenta. 13 Os, mémoire de radio, presente. Archimède le clochard, c'est au départ une idée de Jean Gabin. Il nous en a fait part à Michel Audiard et à moi un soir en dînant parce que passait de l'autre côté de la vitre du restaurant un clochard extrêmement pittoresque. Et c'est un petit peu ce qui a donné l'idée du personnage d'Archimède. Archimède, c'est un vieil anard, mais au travers des coups de gueule et des soulographies de ce bonhomme, il apparaît tout de même une grande tendresse. Par exemple, dans le film, il a un camarade de route, si j'ose dire, qui s'appelle Arsène, qui est joué par Darry Cole. Eh bien, on sent de temps en temps qu'au travers des farces et des mauvais tours qu'il peut jouer à ce personnage, on sent que si vraiment le coup dur était évident, eh bien, il serait tout au moins partagé. Là, Archimède est au bistrot des Trois Chandelles, c'est leur bistrot de réunion habituel. Un petit muscadet. Dites donc, Archimède, un seul, je vous préviens. Comme ça ne doit pas être le premier. Mon cher ami, si verser à boire vous fatigue, vous n'avez qu'à continuer d'exercer votre métier d'indicateur de police. Et donc, pour quelqu'un qui forme du lit, tu pas l'air bien énervé, toi. Il y a de quoi, j'ai les ouvriers chez moi. Je viens de discuter avec les architectes, on m'installe le gaz. Le gaz, sans blague. Le vrai gaz? Le vrai gaz. Et vous vous plaignez? À vous, ça va comme ça. Les marteaux-piqueurs aujourd'hui, ça veut dire les bulldozers demain. Et ça pendant 8 heures. Parce qu'ils font la journée de 8 heures, je les connais, moi, je les ai déjà eu l'année dernière quand ils m'ont installé l'eau. T'aurais cru la fin du monde, j'étais obligé de foutre le camp pendant 3 mois. Alors quand je pense que je vais être obligé de remettre ça, tu comprends? Eh ben, tu feras comme tout le monde, quoi, tu iras sous les ponts. Primo, monsieur, je ne couche jamais sous les ponts, quelle que soit la saison. Secondo, à partir de novembre, je ne connais que 2 solutions convenables. La prison ou la Côte d'Azur. Ça, c'est mon truc. Tu es déjà allé? Oui, monsieur, mais je ne supporte pas la nourriture. C'est pas de la prison que je te parle, c'est la Côte d'Azur. Moi aussi, c'est de la Côte d'Azur, je ne digère pas l'huile d'olive. Je ne te dis pas qu'en prison, c'est le caviar tous les jours. Bon, enfin, la tôle, quoi, la tôle. Quoi, la tôle? Café le matin, la soupe la midi? Qu'est-ce que tu veux de plus? C'est pas un truc d'homme libre, ça. La liberté, c'est de faire ce qu'on veut, y compris d'aller en tôle quand on en a envie. Et j'ai besoin de 3 mois. Seulement la justice, moi, je la connais. Chacun son dû. 3 mois, ça se mérite. Je vous avertis, si vous comptez vous livrer à des violences et me faire le coup du navire, car monsieur a tout cassé au navire. Un café tout neuf, à la République. J'y ai fait. L'Archimède, il a rien laissé debout. Le carnage, la terre brûlée, verdun. Seriez-vous un agent provocateur, monsieur Grégoire? Ouais, parce que si vous voulez jouer à ce jeu-là avec moi, vous allez gagner. Quand on sème le vent, on récolte Archimède. Doucement, les boss, j'ai un acheteur qui doit visiter après-demain. Eh ben, il visitera avec Dervin, parce que je vais vous le faciliter, moi, votre déménagement. Le verre privé, ça tient moins de place. Alors, allons, oui. Bon, dis donc, je vais demander à faire les courses, hein, parce que ça va fermer. Alors, si les poulets rappellent, vous leur direz que... Hein? Allez, messieurs, dames. Écoutez-moi, Archimède, je vous paye un muscadet, là, sur mon compte. Il t'en rappelle, votre muscadet. Bah alors, un coup de rouge. L'assassin. Non, mais vous l'entendez? Il veut me buter au grand rouge. Mais je m'en pleine légitime défense, mon Dieu. Vite à chercher les poulets, vite. Ça y est, Black Charger. On va être en foutre, moi, les percos italiens. Les percos étrangers. Achetez français, monsieur Grégoire. Qu'est-ce qu'on fout? Ligotez-le, je suis ruiné. Mais qu'est-ce que c'est que ces sauvages? C'est moi, monsieur, on a voulu me faire boire. Allez, emballez-moi tout ça, allez. On se couilleux. Mais puisque je vous dis que c'est moi, nom de Dieu. Ah, enfin. Malgré lui, il n'aura que 8 jours. C'est aussi un bonhomme très gai, Archimède. Une gaieté qui est parfois donnée par le muscadet, bien sûr. Mais surtout la gaieté de la rue, la gaieté des gens qui ont une vie qu'ils n'ont pas acceptée, mais choisie. Ma Mimi, ma petite Miette, toi la plus jolie des brunettes. Avec toi, je voudrais toujours chanter la chanson de l'amour. Tes beaux yeux et ta primoussette te feront un jour perdre la tête. Ton petit cœur auprès de mon cœur, ma Mimi, ça serait le vrai bonheur. Vanté, je suis bon garçon.
modeste, sans façon, bref, très gentil. Je n'ai pourtant que des soucis, j'ai décevant et c'est vexant. C'est trop à la fin, j'en suis tout éteint et je maudis mon destin. Depuis mon enfance, la chance me fuit. C'est une vraie souffrance, j'y pense la nuit. Jamais d'argent, ni d'amis, ni d'amour, ni rien. C'est une vie de chien, indigne d'un chrétien. L'autobus s'avance, je m'élance, complet. Dès que mes vacances commencent, il pleut. L'aventure dure, trop dure, je gâche ma vie. Depuis l'enfance, la chance me fuit. Depuis l'enfance, la chance me fuit. Je t'aime et tu m'aimes aussi, ma chérie. Mon chéri, visitons ce beau palais au clair de lune. Dans ce logis somptueux, merveilleux, silencieux, Et sans nulle présence importune, nous y trouverons le bonheur. en écoutant parler nos cœurs. Pour être Encore plus heureux, tous les deux, si tu veux. la main dans la main, allons encore plus loin. La nuit nous entoure de son doux velours. L'heure est favorable pour parler d'amour. La lune lointaine, un dessous de bleu. Vivons tous deux un songe délicieux. Oh, je t'aime et tu m'aimes aussi, ma chérie. Mon chéri, on s'est réellement la tête au ciel de nuit. Je vois à peine tes traits, c'est discret, bien plus près. Les lumières seraient importunes. Pour parler d'amour et d'espoir, on a eu besoin de savoir. Pour être encore plus heureux, tous les deux, si tu veux, nous serions que nous fermerons les yeux. Entraîné par la passion et curieux de sensations, j'ai fait un mariage d'inclination avec une femme ultra chic. Et quand nous sommes en public, sans me vanter, sa beauté flatte ma vanité. De l'Étoile à l'Opéra, fièrement je lui donne le bras et je me dis, c'est moi le mari. Avenue du Bois, le matin, je l'accompagne, l'œil vif et le teint épanoui, c'est moi le mari. Rue de la Paix, chez le bijoutier, quand elle choisit un collier, j'en sais le prix, c'est moi le mari. Rue Pigalle, quand tout un soir, elle danse avec son danseur noir, je reste assis, c'est moi le mari. Quand vient la saison d'été, elle aime qu'on aille habiter les palaces les plus réputés. Il faut voir ses additions, mais j'ai des satisfactions. Ma chérie fait, en effet, j'ai mon petit succès.
quand elle s'exhibe en maillot devant une bande de ballots, je me dis, c'est moi le mari. Quand elle se rend au dancing, impeccable dans mon smoking, je la suis, c'est moi le mari. Quand au cours d'un black bottom, elle flirte avec tous les hommes, je souris, c'est moi le mari. Cependant qu'au baccarat, je gagne, ça ne rate pas 500 louis, c'est moi le mari. Ma femme vient d'être maman et m'a donné récemment un garçon qui est mon portrait vivant. Comme elle le néglige un peu, je la remplace comme je peux. Matin et soir, faut me voir accomplir mes devoirs. Quand sa mère est aux galeries, je pousse la voiture du petit aux Tuileries. C'est moi le mari. Je cause avec les nounous, je fais de temps en temps boudou, boudou, l'enfant rit. C'est moi le mari. Je le verse tendrement, je lui fais un assortiment d'agacerie. C'est moi le mari. Je suis copieusement inondé chaque fois qu'il lui prend l'idée de faire pipi. C'est moi le mari. J'ai une petite gosse extra, elle est tendue à perca, élastique et vraiment fantastique. Elle se met la tête sous les pieds et les doigts de pied dans le nez. Brusquement au plumard, elle fait le grand écart. Elle se met en brille à bouffer la chenille. Tout à coup, les jambes à son cou, elle s'enroule, se met en boule et se grignote les genoux. La môme caoutchouc, avec elle, ce qu'on peut faire, oh c'est fou. Elle vous prend et toc, on n'est plus qu'une loque. Oh c'est pas du toc. Elle vous disloque la môme caoutchouc. C'est un lot, c'est un drôle de petit bout. On la cherche en dessus et on la trouve en dessous. La môme caoutchouc. Dans tous les encombrements, elle se glisse légèrement. Elle se faufile, elle me sert de coup-de-fil. Par contre, dans le métro, elle se gonfle les pectoraux. Je suis toujours certain de trouver un strapontin. Quand sa peau, j'ai marre, j'y dis, faut que tu te barres. Pas moyen, toujours elle revient. Elle s'allonge, se prolonge, c'est un ressort à boudin. La môme caoutchouc, pour la voir, c'est pas commode du tout. Elle se gondole, elle se détraque. Quel drôle de micmac. Moi, elle me fout le trac. Elle m'estomaque la môme caoutchouc. Je voudrais bien pouvoir en prendre un bout. Elle est encore couchée, je m'approche, elle est debout. La môme caoutchouc. Lino. Ah, c'est du sérieux. Ah, avec Lino, c'est du sérieux. Hein. Lino, ou alors tu parles d'un canaris de mâchoire. Il nous rend double 6 à tous. Hein. Oh, oui, oui. Parce que je me souviens, moi, à la maison, quand je me rappelle d'un petit salé aux lentilles, une fois, et d'un cuisseau de sanglier, une autre fois. Mon vieux, tu croirais qu'il va te tuer, Lino, quand il mange. Tu croirais qu'il va te tuer, t'oses plus parler. T'entends les mâchoires qui font clac, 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 clac. Tu dis, merde, si je m'approche, il va me buter. Si je m'approche, il va me buter. Ah, tu peux pas savoir ce que c'est. Il est champion du monde, lui. Du lundi jusqu'au samedi pour gagner des radis. Quand on a fait sans entrain son boulot quotidien, subit le propriétaire
percepteur la boulangère, et trimballer sa vie de chien. Le dimanche vivement, on file à nos gens, alors brusquement, tout paraît charmant. Quand on se promène au bord de l'eau, comme tout est beau, quel renouveau. Paris au loin nous semble une prison. On a le cœur plein de chansons. L'odeur des fleurs nous met tout à l'envers. Et le bonheur nous saoule pour pas cher. Chagrins et peines de la semaine, tout est noyé dans le bleu, dans le vert. Un seul dimanche au bord de l'eau, au trémolo des petits oiseaux, suffit pour que tous les jours semblent beaux. Quand on se promène au bord de l'eau, je connais des gens cafardeux qui tout le temps se font des cheveux et rêvent de filer ailleurs dans un monde meilleur. Ils dépensent des tas d'oseilles pour découvrir des merveilles. Ben moi ça me fait mal au cœur, car y a pas besoin pour trouver un coin où l'on se trouve bien de chercher si loin. Quand on se promène au bord de l'eau, comme tout est beau, quel renouveau. Paris au loin nous semble une prison. On a le cœur plein de chansons. L'odeur des fleurs nous met tout à l'envers. Et le bonheur nous saoule pour pas cher. Chagrins et peines de la semaine, tout est noyé dans le bleu, dans le vert. Un seul dimanche au bord de l'eau, au trémolo des petits oiseaux, suffit pour que tous les jours semblent beaux. Quand on se promène au bord de l'eau. Dimanche au bord de l'eau, au trémolo des petits oiseaux, suffit pour que tous les jours semblent beaux. Quand on se promène au bord de l'eau. Je vois tous mes amis, Gaston, Maurice ou Falampin, aimer des petites femmes aussi plates que des planches à pain. Je sais bien que c'est très à la mode et que dans le métro c'est plus commode. Moi je préfère celle aux appâts très volumineux. Quand on se cogne après au moins ben on ne se fait pas de bleu. Dès que j'en vois une sur mon parcours, c'est plus fort que moi, je lui fais la cour. Oh, vive les grosses dames de 125 kilos. Vive les grosses dames, surtout devant les autos. Pour se garer, c'est bien mieux, je le proclame. Lorsque sur vous arrive une 30 chevaux, on se cache derrière. Et lorsque vient le coup, faut pas s'en faire. On ne risque rien du tout. Des collisions, l'on se moque. Les gros appâts, ça fait bloc. Vive les grosses dames, comme par choc.